Nah, anak gua dateng nih, bawa duit bakal gua. Assalamualaikum. Salam. Tumben dateng mau apa? Jaelah, baru gak nyampe, udah ditanya mau apa. Atau ada gak anak tawarin ngopi, minum. Ini mau udah ditanya ayah mau apa. Lu budut nggak kemari? Jaelah, nanyain duit lagi. Nggak tahu keadaan lagi begini kali. Nggak tahu apa, Mak. Lagi kita kerja di Prein, no, udah 2 minggu. Ini makan sama apa, Mak? Ya, jelek buntutnya. Kemarin mau makan doang. No, mau makan malah lawan di gerobok. Seh, naruh lelawan di gerobok. Atau dimakanin cecurut, Mak. Dah lah, gua pergi dulu lah. Di nenek-nenek ada teh sebakul. Anak datang sih ngegerutu ayah, nggak dapet sembako kali tuh. Ih, Neng, tuh ada teh kotak, awas kinjek tuh. Emang teh kotak, Ini Bang? teh kotak gitu, ayo, lantai. Ih. Ih. Neng, langsung dulu lah, panas. Ayolah, Bang, dah, duduk. Pak, numpang duduk lah. Mau duduk ya, Pak? Neng, panas nggak, Neng? Panas lah, Bang, nggak ngeliat. Ini Aduh, yaudah, ngucur. kita kipasin dah. Neng, haus nggak, Neng? Haus lah, Bang. Waduh, abang ke apa ya? Neng, perih nggak, Neng? Perih, Bang. Perih ya? Udah ntar abang beli dah nasi padang. Emang apa sih, Po? Uwa, uwe, uwa, uwe, ayo. Ci, kata dia mah kita ngegombal kali mah. Kayak Dilan, ini mah beneran kita mau beliin minum, makan. Orang lagi aus. Uwa, uwe, ayo. Ih, udahlah, Bang lah. Nanya-nanya doang. Emang abang mau beneran mau beliin apa? Udahlah, Neng mau pergi. Ci, Neng, Neng. Ci, mentinggalin. Neng, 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 Neng. Duh, masa sundal, Neng. Gara-gara poliasi, ubel-ubelnya. Wuh, gara-gara polia no, ada demen kita kabur. Lah, apa hubungannya lu sama gua? Gua mah lagi diem aja. Apaan diem aja? Kita asal ngomong aja, empuk, uwe, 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 uwe. Apaan itu kalau bukannya ngeledek mah? Ih. Ci, siapa yang ngeledek lu? Ci, gua mah wawe emang lagi ngidam. Emang gua lagi enek puyeng ayah. Lagian lu berduit jasa. Ih. Ci, bodo amat, gua mah kagak mau tahu. Dedeman gua harus balik lagi sama gua. Atau kita baru ngedeketin doang, se. Ada empuk, we, we, naik kita kabur tuh jadi nyampan kita. Kagak mau tahu kita mah pokoknya. Wuh, dia yang sewot. Wuh, gua sumpahin lo, nerajang anak ayam. Berjasa. Pak, Bang Aso. Aduh, hawanya ngelekep ini. Lah lu Bang, lagu-laguan ayah, kayak orang mana ayah. Ye. Biasa udah main panas-panasan. Mengelekep jasa ini hawanya. Lu nanya lagi, nanya lagi. Ih. Aduh, udah nggak kuat dah gua dah. Ini mah tenggorokan gua kering jasa. Aduh. Atau beli es, Bang Udin. Yaudah nih, gua mau beli es nih. Bentar dulu gua telepon si Bunda dulu nih. Aduh, mana ini lagi nomornya tukang warung. Aduh, jangan-jangan kebintal kali ini nomornya. Aduh, nih dia nih baru ketemu. Aduh, si Empo ini foto profilnya diganti sama gambar penggorengan lagi. Tapi nggak ketemu. Halo, Pok. Nih saya mesen es nih. Sama pisang tuh, pisang yang iris-iris. Tuh sama jalabianya tuh, kue jalabia jangan lupa. Raga goceng mah. Udah cepetan, jangan lama-lama. Itu kenapa foto profilnya diganti sama penggorengan, Pok? Aduh, si Empo. Ya udah, saya tungguin. Aduh. Ji, weh, lu mesen makanan diam-diam aja. Ada gak gua pesenin sekalian? Iya tuh empoknya, apa bilang kagak? Ji. Gua nggak ngomong-ngomong. Bang, itu dia minta beliin apa minta talangin? Minta beliin. Buset. Minta beliin, ngotot begitu. Iya, mau minta beliin gas itu. Tara. Masya Allah. Ji, kenapa? Pada ngejimbul begitu? Tapi bukannya begitu, Pok. Saya tahu-tahu udah ngejogrok di depan. Lah ini pesenannya. Iya, Bisa mana itu? Emang ames juga? Di. Lah, udah ini dulu nih. Itu kira-kira ini. Pakai tosokan gigi. Dede, udah itu modern. Buset, Pok. Ini jalabia, buntet-buntet amat, udah kayak orangnya. Ih. Ampun dah. Lah tinggal makan doang aja, komen aja lu. Tuh udah aja caplok tuh. Atuh udah enak itu bohai tuh, orang aja bohai tuh. Banyak yang cari. Udah situ dulu, saya ambil esnya dulu. Tungguin. Wuh, bukannya bohai itu mah. Badan udah bebang begitu kayak bubu laut. Lu mau ngerip? Ih, embung bang, bisa gumung saya. Woi, lu ngomongin orang aja, lu ngomongin dia, ngapain ngomongin gua? Sama-sama bohai. Si empok ngedenger aja lagi. Dah, mending gua makan kue lah. Kue udah dibawain sih. Bang, kenapa? Si, Nggak ada rasanya ya? Ih, nggak ada rasanya bang. Positif nih. Positif udah nggak salah lagi, positif. Apaan positif? Enak aja positif. Ye, si empok. Bini saya namanya Empok Mumun, positif. J, maksud gua mah lu itu positif corona. Lu makan nggak ada rasa kan? Bener, nggak ada rasa, po. Aduh, ini mah abang positif. Ji, woi, mau kemana lu? Woi, Rip, mau kemana, Ji? Kabur aja. Tuh, kue belum bayar tuh. Ini anak. Gara-gara empos itu. Positif, positif. Waduh, tuh orangnya pada kemana itu? Anak kue lupa gua kasih air gula lagi. Rasanya apa itu ntar kue gua? Pergi mabul lu sono. Gua yang kenyang, makan tuh pencarian lu. Kenyang nih gua.